Tongsekot pen neli pherangke atum aphan chophai nangkok athe ke non het jong la social media along nelimen keklang do, laso aphuthak si neli Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung do, laso apotsi neli pherangke abitung aphan dak neli boha along nanglitum aphan chophapon. Pi apotsi phai nangkok ma pu athe ke non het jong social media along keklang inut animsopi nelimen ke-en labang ke chokchepik hang lo. Athema neli ke alangli pen kachechini ta ave. Lapen neli alangli pen kachecontact long pu ta ave. Komat amen sopi lone, komat arloso lone, okorjang lone, sarpimar lone. Labang ke neliphan nongno nang-ejo abang ke, labang ke neli ning oipik hang lo. Lasi alangli kopi pisi choklem ma, lake neli chinidunde. Lapen alangli akan anu kaprek kaprek aphan ke koitha kekroi pu, labang ke klemkledet si keme. Alangtum banghini kopi tong keklem ne, alangtum banghini kopi tong kechingki ne, labang ke alanglitum si chinilo. Ladak abang ke neli thang kacherapdun ave, lapen neli kachinidun ave. Lasi neli tongsekot pen kevang-ik nangkok athe ke lalo, Karbi Anglong arat atum nanglitum manghu-ikri, lapen manghudet na pusi neli vang-iklo. Pi apot ma pulote penang an Facebook along punon, social media along punon nelimen endong do, lasi laso aphuthak si neli nanglitum aphan Karbi Anglong arat aphan pachini. Lamthe isi nang-arju-ik lang nangliphan. Chak ta chinidunde. Lasi lason abang ke nangjongpon thap nangne, lapen akaprek kaprek aphan ta jong nangne. Alang kesung kepho ahut si anu kaprek kaprek aphan kejongpon thapji pu abang ke, labang ke rat atum ingsaidetji lapen Arnam ta ingsaidetji pusi neli ahin pen pachinidam. Lapen labangso kopi apotsi pini nangli tongsekot pen Ave.